بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In topic natu' ha mahapun ini, laung sin bahasa Arab, من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Hisiyu-siyu in hambuuk tau, tinggalan niya in hambuuk parkala' atawa hinang ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, عوضه الله خيرا منه, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parkala' yaun labi pa marayaw dayn sin didtu. In bichara ini, manga palanggungan ha agama Islam, amu in magpatumtum kātu'niyu in ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala mataud in jinisan niya. Awn ibadat amu in daakan, daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, papahinangun kātu'niyu. Sabab sin paghinang natu', pagtunay natu', dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pahala' atawa karayawan. Biya' na sin upama pagsambahayang. Awn isab manga ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya daakun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, langun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' huminang kaniya. Dayn ha sabab ini, parsababan pagka tinggalan natu', dihilan kitaniyu pahala' iban karayawan. Hati niya in ibadat, awn hati niya nakalamud dayn ha jumlahan sin al-ma'murat, amu in pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban awn da isab in ibadat nakalamud ha al-manhiyat, panglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bale in topic ta bihaun ha manga manhiyat, ha manga parlangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in pakakawaan sin kitaniyu pahala' iban karayawan. Unu in tanda' sin topic ta ini? قال قتادة ابن دعامة السدوسي التابعي الجليل، laung niya, لا يقدر رجل على حرام ثم يدعه ليس به إلا مخافة الله عز وجل إلا أبدله في عاجل الدنيا قبل الآخرة ما هو خير له من ذلك. In hati niya, laung hi Qatada, di' laung niya kagausan sin hambuuk usug amu in huminang sin haram, tiyagahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, sakali tinggalan niya, wala' niya amu in mahinang, Bat malaingkan, in pagtinggal kaniya, atawa pagtangka kaniya, tanda' amun kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha sabab ini, giyantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hinang niya yaun, di pa ha dunya. Hipakita' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tungbas niya di ha dunya. Di pa laung ta amuin makaabut madtu pa akhirat, ما هو خير له من ذلك. Labi pa marayaw dayn sin amuin hinang atawa parkala' amuin kiyatinggalan niya di ha dunya. Yadtu in dalil niya. Hikaduwa dalil, عن أبي بن كعب. عن أبي بن كعب, sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال: ما من عبد ترك شيئا لله إلا أبدله الله ما هو خير منه من حيث لا يحتسب. Hisiyu-siyu amuin hambuuk ipun, amuin tinggalan niya in hambuuk parkala' ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat malaingkan giyantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tinggalan niya yadtu labi marayaw dayn sin didtu ha adlaw akhirat. Ha? Damikkiyan in hikatu dalil عن سهل بن معاذ. Dayn kan Sahal ibn Mu'adh laung niya, من ترك شهوة. Hisiyu-siyu hambuuk tau, tinggalan niya biya' in shahwa. Tinggalan niya biya' in hawa napsu niya. وهو يقدر عليه, sarta' kagausan niya amuin huminang. Unu-unu in kabayaan sin hawa napsu niya. Unu-unu in kabayaan niya hinangun. Hati niya kagausan niya. Sakali tinggalan niya in manga parkala' yadtu, atawa in manga shahwa niya, تواضعا لله, ha karna' pagpatibaba', pagpatikupu Allah Subhanahu wa Ta'ala, دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق. Hati niya tawagun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha parsababan sin pagtinggal niya amu in maksiat atawa panglangan atawa in shahwa, shahwa haram, tinggalan niya karna' kabuga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pagpatikupu niya kaniya, pag-surrender niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw akhirat, bantugun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipatawag amu in ha kamatauran sin tau. Hati niya, amu na ini laung niya in tau, amu in didtu ha dunya, ha, mabaya' huminang sin, hati niya maksiat, ha, hawa napsu, taga hawa napsu siya, mabaya' sin maksiat sakali, tiyaga niya, amu in tinggalan niya, ha karna' sin pagmabuga' kaku', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bihaun, tungbasan ku siya amu in karayawan. Sarta' hipakila niya didtu ha kamatauran sin manusiya'. Yadtu in, hati niya in basis sin topic ta. Ha? Manjari, mari kitaniyu pa amu in namazij. Amu in sample, upamahan, sin manga parkala' ini. Kumawa' kitaniyu dayn ha manga history, ha, dayn ha manga waqi', aktual, magtagna' dayn ha manga jaman sin manga sila kanabi-nabihan, mari na hati niya pa amu in masa ta bihaun. Tagnaan ta in misal, magtagna' dayn kan Nabi Allah Sulaiman. In Nabi Allah Sulaiman, kahatihan sin kitaniyu hambuuk nabi, hambuuk rasul. Amu in jadilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ilmu', amu in ingat, iban pagdatu. Sambil in siya, hati niya kahatihan niya in manga bichara. Amu pa kahatihan niya, di' pagkahatihan niya bang manga bichara sin manusiya'. Walaupun bichara sin manga kahayup-hayupan, bichara sin manga amu in kasanam-sanaman, iban dugaing pa. Kahatihan niya. Sabab ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hidihil kaniya. Manjari in Nabi Allah Sulaiman, pagka biya' ini na bihan, in kawasa niya, bimbang siya, amuin ha pagtarbiya, ha? Amuin ha paghidjatul niya sin manga kura' niya. Taga kura' siya. Mataud in kura' niya. Magkulang maglabi in kura' niya, miyabut pa 20,000. Ha, 20,000. 20,000 kura'. Iban in kura' niya ini taga Pakpak. Ha? Hati niya, ini in kura' niya. Manjari hambuuk waktu, ha puun tana, nabimbang siya bihan. Nabimbang siya bihan, amun ha paghidjatulan sin amuin kura' niya ini. Pagbimbang siya bihan, sambil kiyalupahan niya in sambahayang asar. Wala' siya nakasambahayang sin asar. Bukun hati niya, kiyalupahan niya, bukun wala' siyambahayangan niya bihan. Wala' natunay niya bihan in asar. Bat sabab, kiyugtud niya, buwat malaingkan ligap siya. Ha? Ha pasalan sin amuin paghidjatul niya, amuin ha kura'. In taud sin kura'. Ha biya' yadtu, pagka kiyalupahan niya bihan in pagsambahayang sin asar, sakali magdesisyon siya. Hati niya in kura' niya yaun sumbayun niya katan, ha supaya laung niya di' makabimbang kaniya. Magdesisyon siya, hati niya sumbayun. Dayn ha sabab ini, misan pa biya' diin natu' in lasa niya, amuin ha alta' niya ini, parsababan. Pagka ha sabab sin alta' niya ini, kiyalupahan niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyalupahan niya in pag-ibadat, di ha ini sacrifice niya sumbayun. Bat supaya hati niya di' makabimbang kaniya. Dayn ha sabab ini, siyumbay niya bihan in unta', di ha ini amuin dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, سخر الله له الريح. Ha? فهو يمشي حيث يشاء. Hati niya dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun piyapanjarihan sin hangin. Hati niya mara niya pakain-pakain siya. Mabaya', amuin lumipad. Amu yadtu in price. Hati niya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parsababan amu in tinggalan niya in hambuuk parkala'. Tinggalan niya in hambuuk alta'. Ha? Amu in hati niya, amu in kabayaan niya. Sumagawa' pagka in yadtu magbangga iban sin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyalabi niya. Hati niya in lasa niya ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn sin lasa niya amu in ha manga, amu in kakura'-kuraan niya yaun. Dayn ha sabab ini, dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parkala' yaun, labi pa marayaw. Dayn sin didtu, dihilan siya pagnakura', dihilan siya pagdatu', dihilan siya ilmu', dihilan siya hati niya, kaingatan niya, in manga bichara, ha, sin manga kaibanan makhluk, sambil dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in pahala', amu in bang siya manaw pakain-pakain na, amu in agaran niya, amu in hangin. Biya' yadtu, hati niya in kalagguan sin tau, amu in tinggalan niya bihan in hawa napsu niya, atawa in kabayaan niya, amu in piyauna niya in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' yadtu in karayawan. Bukun ka yadtu, in kariya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karayawan, labi marayaw, dayn amu in kura', amu in pag-ipatun niya. Yadtu hikaisa. Mari kitaniyu pa hikaruwa. Example, amu in tau, biniin niya in hambuuk parkala', ha karna' kabuga' pa Allah, ubus piyahalaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan pahala' labi pa marayaw dayn sin didtu. Mari kitaniyu pa Nabi Allah Yusuf. In Nabi Allah Yusuf kahatihan sin kitaniyu, iban biya' siguru, nabasa niyu biya' in sura niya. In history niya ha lawm sin Qur'an, sambil hati niya nagdarasa sin hambuuk sura. Amun pagiyanun sin Surat Yusuf. Mahaba' in history. Sumagawa', in kawaun natu' sadja amun related ha topic ta. In Nabi Allah Yusuf, ترك يوسف امرأة العزيز. Tinggalan Nabi Allah Yusuf in babai. Dayn ha amuin malingkat babai. Al-Aziz. Amuin ha Egypt. Kajatu sin kitaniyu. Amuin pag-apasun siya bihan. Sin hati niya babai. Pasalan sin lingkat niya. Wayruun hati niya nakakita' dugaing dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabiya' ka tabiya' sila-sila ra bihan. Hati niya in duwa-duwa nila. Ha lawm sin bay. Ha? Lingkat usug, lingkat babai, sumagawa'. Sambil agun-agun hati niya. Sung siya amun biya' makahinang amun maksiyat. لولا أن رأى برهان ربه. Bang sadja hati niya wala' nakakita' tanda' dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasalan sin kabuga', nahinang niya biya' in maksiyat. Piyag-apas sin babai. Ha? Hati niya piyag-urul sin babai. Ha? Sambil hati niya amun nagisi' bihan in kamis niya. Di' siya mabaya'. Di' mabaya'. Di' mabaya' huminang sin maksiyat. Biya' diin laung niya bang aku huminang sin maksiyat. Unu laung niya in pag-addat ku laung niya amun ha Rabbi laung niya, amun ha boss niya. Ha? Maitung aku laung niya tau khayanat. Ha? Hati niya, tabiya' ka tabiya', diya sin babai. Ha? Hati niya amun huminang sin maksiyat. Ha? Sumagawa', mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil piyag-apas siya, ha? Piyagtapluk sin babai, hati niya in manga amun kalawang-lawangan diyan, sa' masi-masi. إني أخاف الله. Balik. معاذ الله, laung niya, معاذ الله. Magpatalingkun aku laung niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' aku hati niya mabaya' sin hinang ini. Sambil hati niya, in kaupuan niya, biya' nagbayta' na biya' in babai. Amuin ha bana niya, unu laung niya in hinang. Hinang mu laung niya, bang sawpama laung niya, hambuuk tau mabaya', amuin hati niya makaniyat, mangi' laung niya hati amuin ha babai mu, hati niya ha asawa mu. Na, hati niya masi pagpanisun. Sumagawa', unu in pi'un hi Yusuf alayhis salam? قال السجن أحب إلي. Hati niya laung niya in kalabusu laung niya. Jail, labi laung niya marayaw. Labi laung niya in kabayaan ku dayn sin amun parkala', amun maksiyat. Amun diyaak mu kāku'. Na sambil hati niya pini' hi Nabi Allah Yusuf, hati niya in jilun siya, in binsanaun siya, dayn sin hati niya amun huminang sin maksiyat. Dayn sin huminang sin zina. Sambil liyugayan siya didtu ha lawm sin jail. Liyugayan. Magkahandak in Allah Subhanahu wa Ta'ala, upunta na. Hati niya nakaguwa'. Nag-sacrifice. Sambil hati niya piyaguwa' bihan sin Imra'atul Aziz. In manga kababaihan hati niya, pagga laung sin manga kababaihan kaniya, mayta' laung niya in ikaw. Di' aku munsunada kaw laung niya, amuin laung ta amuin hambuuk. Hati niya subul dalakan. Mayta' kaw laung niya maghinang biya' yadtu. Ha? Na piyaguwa' bihan sin hambuuk babai. Dihilan sila, amun naghuya' sila sin sayul, dihilan sila bihan lading. Pagguwa' bihan hi Nabi Allah Yusuf. أكبرنه. Nagtakbir sila katan. Iban kublaan. ما هذا بشرا. Laung niya, إلا ملك كريم. إن هو إلا ملك كريم. Laung niya, bukun ini laung niya. Bukun laung niya hati niya ini manusiya'. Bang biya' katu'. Sabab lingkat. Usug. Ini laung niya, ملك. Jadi hati niya hambuuk malaikat. Na laung sin manga kababaihan, sambil hati niya, وقطعن أيديهن. Ha? Sambil nahuya' bihan sin manga kababaihan in lima nila. Pasal lingkat sin Nabi Allah Yusuf. Ha? Na laung sin babai, amu sa ini laung niya. In aku biya' blame niyu bihan. Ha? Na sambil kamu laung niya, hati niya biya' kalingkatan. Na sa' in hati niya, in kaupuan niya, masi piyun hi Nabi Allah Yusuf. Hati niya jilun siya. Dayn sin huminang siya sin maksiyat. Nagkahandak in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parsababan sin sabar niya, ha parsababan amuin piyun niya. Ha? Hati niya amuin di' huminang sin maksiyat, hati niya in siya nahinang wazir, nahinang Minister of Finance ha Egypt, sambil nahinang siya amuin nabi. Nahinang siya rasul, sambil makawa' niya katan. Hati niya in manga taymanghud niya sambil in maas niya. In maas niya, buta. Ha? Hati niya, ha pasalan sin pagkasusahan niya kan Nabi Allah Yusuf ha lawm sin, hati niya, amun 8 tahun. Sumagawa', dayn ha rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyakita' siya magbalik. Ha? Sambil nakakadtu siya, in manga katan, sarta' in Nabi Allah Yusuf nakaparinta, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pangalta', dihilan sin kawasa, labi dayn sin amuin kawasa niya tagna'. Kita' niyu, pagka tinggalan niya biya' in maksiyat, tinggalan niya biya' in, hati niya, in panglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan siya amuin karayawan, pagnakura', pagdaya, hati niya sambil, hati niya in siya makaasawa pa hati niya amuin babai malingkat. Yadtu ha tinggal ha hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Hisiyu-siyu amuin tau, hati niya tinggalan niya hambuuk parkala' karna' kabuga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parkala' yaun labi pa marayaw dayn sin didtu. In hikatu, awn hadis dayn kan Abi Hurairah. Laung hi Abi Hurairah, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رجل يداين الناس، فكان يقول لفتاه: إذا جئت معسرا فتجاوز عنه، لعل الله أن يتجاوز عنا. قال: فلقي الله فتجاوز عنه. Ini bichara hi Abi Hurairah, awn laung niya hambuuk usug, amuin magpautang, magpautang hambuuk manusiya'. Sa' laung niya, amuin ha anak niya, ya kaw laung niya amuin anak. Bang sawpama laung niya, miyari biya' amuin tau nakautang kāku', ampa in siya kasigpitan. Hati niya wayruun tuud amuin pagbayad niya, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bang laung niya dimatung, ha? Ampa in siya kasigpitan, wayruun pagbayad niya, فتجاوز عنه. Hati niya bang laung niya, maapa na laung niya. Ha? Ayaw na laung niya hipabayad. تجاوز عنه. Biya' maapa na laung niya. Bang way tuud amuin pagbayad niya. Mura-murahan laung niya, sabab ini, laung sin maas ini, لعل الله, mura-murahan, in kitaniyu da isab tabangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maapun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in nakasaan ta. Dayn ha sabab ini, amu ini in iyagad sin anak. Sampay nawapat in maas, unu in tungbas kaniya, لقي الله. Ha? Nagbak siya iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' maapun iban ampunun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' yadtu. Hati niya, tinggalan niya in parkala'. Ha karna' sin Allah. Ha? Dayn ha didtu, hati niya, dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin karayawan. Hambuuk da isab bichara kan Abdullah ibn Mas'ud, إن الملائكة, laung niya, تلقت روح رجل كان قبلكم. Awn laung niya manga malaikat, nagbak laung niya iban nyawa sin hambuuk usug. Ha? Ubus laung niya, usug laung niya amuin nakauna dayn kaniyu. فقالوا له: هل عملت خيرا؟ Laung sin manga malaikat kaniya, unu laung niya, nakahinang ba kaw laung niya amuin marayaw? Nakahinang kaw laung niya amuin karayawan? فقال: لا. Wayruun. Laung sin malaikat, قالوا: تذكر. Ha? Hati niya, Tumtum kaw laung niya. Tumtum kaw laung niya. Sabab awn laung niya biya' katumtuman mu, amun hinang mu marayaw. تذكر. قال لا. إلا أني. Wayruun laung. Sumagawa' laung niya إلا أني, malaingkan laung niya in aku. كنت أداين الناس. In aku laung niya, amun nagpautang, amun ha manusiya'. فكنت آمرا فتياني. Sumagawa' laung niya, diyaak ku laung niya in manga anak ku. Hati niya kitaun. Bang amu in tau laung niya in kasigpitan, ha wayruun laung niya amu in pagbayad niya. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فتجاوزوا عن المعسر. Na dayn di ha ini, parsababan niya tuud hinang sin anak niya, hati niya amu in tumabang, amu in kasigpitan. Pagka wayruun pagbayad, ha karna' sin Allah. Pakir, miskin tuud, wayruun pagbayad niya. Misan pa amu in lumawag usaha, na sakali miyap niya na. Dayn ha sabab ini, maapun da isab siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kasal. Kita' niyu ba in masa nakauna? Bukun laung ta biya' sin masa bihaun. In masa bihaun, bang sawpama awn yan mabaya' umutang, di' makautang in hambuuk. Bang di' hati niya mag-anak. Di' makautang hati niya bang bukun mag five, six. Ha? Amu ini in problema. Ha? In manga nakauna, bang amu in bunnal, awn pa dayn ha manga sila tau dayahan, amu in tau taga kawasa, taga alta', amu hipaghadiya na madtu yan. Sa' hambuuk yadtu. Hati niya parsababan, amu in hikatabang. Hikatabang kanila, hikapalappas kanila ha adlaw akhirat. Biya' ini manga palangguan ha agama Islam. Bunnal in bichara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga amu in hambuuk parkala', minsan pa yadtu biya' mamugat ha pangatayan ta bang yadtu, hati niya, butangun ta biya' yan. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masi da yadtu gandahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mas hati niya, mataud pa sin, dayn sin didtu. Okay. Yadtu hikatu. Mari kita hikaupat. Amu in example, upama, hisiyu-siyu amu in tau biniin niya in hambuuk parkala', tinggalan niya in hambuuk parkala'. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi pa marayaw dayn sin didtu. عاقبة الاسترجاع والصبر. Pasal amu in tungbas isab amu in manga sila namichara, إنا لله وإنا إليه راجعون. Namichara sin pagsabar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in resulta niya? Tinggalan nila biya' yan iban sin magdugal biya' yan. Amun mamichara way bidda'. Awn yan, kiyaratungan sin problema, kiyaratungan sin aramala, mamichara way bidda'. Ha? Simukna' biya' yan. Na awn didtu hati niya labi marayaw. Hisiyu-siyu hati niya amu in instead biya' yan, in bicharahun niya, in bichara langgal sara'. Sa' in bicharahun niya amu in bichara, amu in kiyahindu' sin Allah. Hati niya in hinangun niya magsabar, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala labi pa marayaw dayn didtu. Biya' sin hadis, روى مسلم عن أم سلمة رضي الله عنها، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم تصيبه مصيبة يقول ما أمر به ربه: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجر في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، إلا أخلف الله خيرا منها. Laung sin Rasulullah, hisiyu-siyu laung niya. Laung hi Ummi Salama, hisiyu-siyu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk Muslim. Kiyaratungan problema. Kiyaratungan aramala. Ubus mamichara siya biya' amu in bichara, amu in daakun kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنا لله وإنا إليه راجعون. Bunnal-bunnal in kami dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban in kami magbing da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' mamichara siya, اللهم أجر في مصيبتي. Ya Allah, tungbasa laung niya in, hati niya musiba ku, hati niya in aramala ku biya' yan, واخلف لي خيرا. Gantian laung niya iban sin karayawan. Di ha ini gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in problema niya yaun, in aramalan niya yaun, خيرا منها, labi pa marayaw dayn sin didtu. Namichara, ini namichara hi Ummi Salama. Ummi Salama, قالت: فلما مات أبو سلمة, amu in ha waktu nawapat, hati niya in bana niya Abu Salama, قالت: قلت أي المسلمين خير من أبي سلمة؟ Hisiyu laung niya amu in labi marayaw dayn kan Abi Salama? Unu laung niya in labi marayaw, in bay, dayn kan Abi Salama? Na di ha ini siyambungan siya, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab ini, ha parsabapan sin pagsabar niya, giyantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bana. Ha? Marayaw pa hati niya dayn ha kan Abi Salama. Sabab, hambuuk yadtu naasawa siya. Naasawa siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Parsabapan sin pagsabar niya. Pagsabar sin amu in panginduwaa niya, amu in duwaa. Diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Bukun mamichara way bidda'. Ha parsabapan. Tinggalan niya yadtu karna' sin Allah. Ha? Namichara siya sa karna' sin Allah. Di ha ini gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi pa marayaw dayn ha bana niya amuna Abu Salama. Unu in ganti? Ha? Unu in nakasubli kan Abu Salama, amuna junjungan natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unu, bukun ka yadtu marayaw? Labi marayaw. Ha? Nabi, biya' ini na bana niya. Ini kalima, pasal sin kalabihan sin ترك تعلم السحر. فكان مشعل الهداية للآخرين. Tinggalan niya amu in mangadji' sin pagsihir-sihir. Ha? Sambil mahinang siya amu in palitaan. Hati niya sin kaibanan. Ini, in kissa ini, mahaba' da isab amu in kissa Ashabul Ukhdud. Ha? Basahan niyu hati niya in tafsiran ha Ashabul Ukhdud, ha Surat Al-Buruj. Hati niya awn bata'-bata'. Bata'-bata' bihan. Pagka awn hambuuk king, hambuuk datu', pagka hati niya in king yaun, awn laung ta hati niya pasasahir ha jaman niya. Manjari pagka sung hati niya miyatay bihan, in tau pasasahir, pasisihir. Laung niya ha king, dihil kaw laung niya, hambuuk bata', hati niya, hinduan ku laung niya pagsihir. Ha? Hinduan ku laung niya pagsihir. Na sakali hati niya, kiyabakan in bata' yaun. Sumagawa' wala' siya miyaya. Wala' siya mabaya'. Ha? Sambil hati niya in bata' ini, hapun tana. Nahinang niya kuntara bihan in king yaun. Di' siya mabaya' amun hinduan sin pagsihir-sihir. Ha? Di' siya mabaya'. Sambil nahinang niya kuntara amu in datu' yaun, in king yaun. Sabab in king yaun, nag-declare siya. Wayruun amu in Tuhan dugaing dayn siya. Wayruun amu in taga kawasa, bat malaingkan siya. Na sambil hati niya, in siya ini piyatawag. Piyatawag hati niya sin amu in king ini, in datu' ini, in bata' yaun. Sabab bang laung ta awn nag-declare, awn nag-iyan. Hati niya awn Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyatay niya bihan. Ha? Piyatay niya. Na manjari, hambuuk tana, in bata'-bata' ini, ha? Sacrifice niya bihan in buhay niya. Ha supaya sadja mapasaplag niya in akida, in akida sabunnal. Ha supaya sadja siya makapagda'wa ha kaibanan. Piyatawag. Hambuuk tana in kissa. Piyatawag sin king. Hati niya, hiyasubu siya bang hisiyu hati niya in nagpapanjari. Bang awn pa ka nagpapanjari dugaing dayn kaniya. Nabagian siya awn. Ana di', hati niya, di' mabaya'. Laung sin king ini, amun ha manga bata' niya, daa madtu laung niya pa, hati niya, dagat. Pagkita' laung niya ha dagat, hitilu' na laung niya. Pagdatung man didtu ha tunga' laut bihan, manginduwaa in bata'. Ya Allah, tabanga aku laung niya. Ha, hati niya bang bunnal laung ta in pamarachaya ku. Ha? Dihilan aku laung niya amun kalapasan. Ha parsababan yaun, nalunud katan. Amun tau nagdā kaniya. Sambil magbalik madtu pa king. Biya' kiyublaan biya' in king. Mayta' kaw laung niya buhi'? Hawnu na laung niya in iban niya? Na laung niya, miyatay na katan. Ha? In iban ku. Mayta'? Di' ku laung niya mapatay. Laung sin bata' yaun. Di' aku laung niya mapatay bang bukun da kahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang bukun da kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag biya' hādtu, piyara na isab siya. Dahun pa taas bud. Pag didtu laung ha taas bud, ampa laung niya, tilu' niyu. Didtu man ha taas sin bud. Yadtu da isab manginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil biya' najugjug biya' in bud. Ha? Amu in namatay katan. Amu in nagdagan niya lappas siya. Madtu na isab siya pa king. Yari da aku laung niya buhi'. Ha? Di' da aku laung niya mapatay bang bukun da kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' laung niya, hapunta na. Bang kaw laung niya mabaya' in aku mapatay, subay kaw laung niya hāti niya lumawag, amu in pana' biya' yan. Ha? Pagpanaun mu aku. Sumagawa' laung niya, bang kaw laung niya mamana' kāku', subay kaw mamung, "Bismillahi Rabbil Ghulam." Ha? Hāti niya unu maana, "Bismillahi Rabbil Ghulam," tagnaan ku ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna ha Tuhan laung ta, namalihara amuna bata'. Sumagawa' laung niya, mabaya' aku laung niya patay, di' aku laung niya mapatay. Ha? Bang bukun da kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban mapatay aku laung niya, subay aku laung niya pagpanaun. Iban sin pana', sa iban mamung kaw. "Bismillahi Rabbil Ghulam." Sumagawa' laung niya in kabayaan ku subay ha katauran sin tau. Subay kaw laung niya, patawagun mu biya' yan in tau. Amu in makakita' kāku'. Na pag didtu, magpatawag na biya' yan in tau, sarta' kumawa' sa biya' yan amu in pana'. Ha? Pagpanaun biya' yan. Hambuuk riwayat, wala' piyakusug sin king amu in pagpana' kaniya. Na wala' kiyugdanan sin pana'. Na, ampa yadtu, "Bismillahi Rabbil Ghulam." Pagpana' niya, "Bismillahi Rabbil Ghulam," kiyarungugan sin makhluk, sin manusiya'. Na di ha ini kiyugdan biya' yan in bata'. Kiyugdan di ha daghal. Sambil na wafat. Unu in purpose di? Mataud in lesson. Hikaisa niya hati niya, tinggalan sin bata' in parkala' sihir. Sabab in sihir ini hambuuk kabair, dusa dakula', wala' siya miyaya. Hikaduwa lesson, hiya sacrifice sin bata', hati niya in amu in kabuhianan niya biya' yan. In buhay niya. Ha supaya sadja mapasaplag biya' yan in akida sabunnal. In pamarachaya sabunnal. Hikatu, mayta' yadtu in kabayaan niya, hati niya subay mataud biya' yan in tau makaingat kaniya supaya makoreksyonan niya biya' yan in pamarachaya sin manga manusiya'. Pagga in manusiya' masa yadtu, in pagtuhanan nila, amuna in king yaun. Wala' sila nagparachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, pagka kakitaan sin manusiya' in siya napatay. Sarta' in agi, amu in pagpatay kan, "Bismillahi, ha, Rabbil Ghulam." Hati niya, kiyahatihan sin manusiya', amu in tau, hati niya, amu in taga, amu in kapangyarihan, ha, amu in taga gaus. Amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagparachaya biya' yan in manga tau. Na in puan diya ini. Tinggalan sin bata'. Ha, amu in, laung ta amu in ha kalappasan sin ginhawa-baran niya. Ha, buat malaingkan saybun niya, amu in hilappas niya biya' yan, amu in labi mataud. Amu in tau. Ha, ha parsababan, tinggalan niya biya' yan in pagsihir. Ha, yadtu hati niya gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya amu in namatay ha lawm sin pag-iman, ha lawm sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bihadtu. Unu, hati niya in hikajanji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, amuna in surga'. Bukun kay itu marayaw dayn sin didtu. Labi marayaw. Ha. In hikaunum, in upamahan, ترك فاحشة الزنا. Ha? فعوض بالفرج من القربة. Ini makasi ini nasabbut ta biya' yan. Amu in hambuuk tau, tinggalan niya biya' yan in pagzina. Tinggalan niya biya' yan in hawa napsu niya. Ha kagausan niya biya' yan. Sumagawa', ha karna' kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in siya piyalappas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha amun aramala problema, amun didtu ha lawm sin lungag. Ha? Sin cave, sin kuweba. Amun biya' nasabbut, popular in hadis, amun awn tu, amun madtu sila pa lawm sin lungag, ha? Pagsakali didtu ha lawm sin lungag, ha? Kiyataplukan sila sin batu. Di' sila makain. Ha, di' sila makaig. Na pakaniya-kaniya, hati niya in tū tumpukan yaun, mangin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga nahinang nila. Awn mangin duwaa, parsababan sin hinang niya ha karayawan. Pasal sin pagtaat niya ha duwa maas. Ha? Ha parsababan niya tu pagka kiyatumtuman niya bihan, hati niya humibal bihan in batu. Ha? Sa' wala' siya hati niya nakaguwa'. In hikaruwa, amu ini in related ha topic ta. Awn isab hambuuk usug, amu in kiyatumtuman niya pasalan nakahinang siya, nakatinggal siya amu in parkala' parlangan. Ha? Wala' nahinang niya karna' kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, "Ya Allah," awn laung niya hambuuk hati niya biya' babai. Kasiya niya na bihan. Ubus, ha waktu yaun, waktu laung ta amu in biya' gutum bihan, wayruun pagkaun, sakali madtu in babai, tabiya' ka tabiya', hati niya biya' lumawag, biya' mangayu'. Biya' mangayu' laung ta amu in, hati niya amu in pagkaun, atawa laung ta amu in pilak. Manjari laung sin usug yaun, okay laung niya. Makadari laung, hati niya in kita, makadari kaw laung na dihilan ku. Unu-unu in kabayaan mu, dihilan sin atawa dihilan pagkaun. Sumagawa' laung niya, awn sadja pangayuun ku kaymu, subay sab hati niya agarun mu. In maana niya, tabiya' ka tabiya', hati niya dahun sin usug, hati niya in babai yaun magzina. Ha? Na, ha parsababan sin sigpit. Ha? Sung-sung hati niya biya' mabaya', mabaya' na biya' in babai. Sumagawa' laung sin babai, ha? Ittaqillah. Mabuga' kaw laung niya ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Di' laung niya manjari bang biya', awn niya tu biya' kinaya, andi, di' laung manjari hati niya in sin pagsulugun sin kaibanan, supaya laung niya in tagdapu' niya. Ha? Di' manjari. Na didtu biya' nakabati' bihan. Biya' nakabati' bihan in tau. Laung niya, bunnal siya ini. Hati niya in zina yadtu maksiyat. Pagka bihadtu, hati niya in siya sung niya siya huminang, amu in langgal sara'. Pasalan sin bayta' sin babai, ittaqillah. Mabuga' kaw ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binin niya in babai. Wala' siya nahinang sin haram. Binin niya na in babai. Binin niya hati niya in amuin sin alta', amuin hibin niya kaniya. In yadtu hibin niya. Ha karna' kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakita' niyu, ha parsababan yadtu, didtu siya ha lawm sin problema, ha lawm sin aramal, ha lawm sin lunga. Hambuuk dayn ha makapalappas kanila. Parsababan sin hinang yaun. Ha? Na in di ha ini bunnal in bichara sin Rasul. من ترك شيئا لله، عوضه الله خيرا منه. Hisiyu-siyu amuin tau amun binin niya, tinggalan niya in hambuuk parkala' ha karna' sin Allah, ha karna' kabuga' pa Allah, atawa ha karna' Allah, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala labi marayaw dayn sin didtu. Jadi ha ini, nakalappas. Nakalappas sila. Ha parsababan sin hinang nila. Hinang amuin tuminggal sin panlangan. Biya' sin agi ku kaina, in ibadat, bukun sadja huminang sin pardaakan, bat malaingkan ibadat, awn da isab tuminggal sin panlangan. Amuna in topic ta bihaun pasalan sin pagtinggal sin panlangan. Bukun hati niya paghinang sin pagtinggal sin panglangan, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini, ha parsababan sin pagtinggal mu sin panglangan, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala labi marayaw dayn sin didtu. Hati niya in kahupuan niya, nakalappas sila dayn ha lungag, dayn ha nakaig bihan in batu, sambil nakaguwa' sila ha parsababan, pagka hati niya in ibadat nila, kiyatinggalan niya bihan in hambuuk, ha parsababan kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kapitu, عفا عن الباذنجان فرزق المرأة. Hati niya wala' kiyaun niya bihan, wala' kiyaun niya bihan in talung, ha? Wala' kiyaun niya bihan in talung, ha? Ubus karijikian siya babai, hambuuk babai. Biya' ini in kissa. Awn laung niya ha Dimash, amun ha Syria, ha masa tagna' masjid. Pagtawagun in masjid yaun, Masjid At-Taqwa, Jami' At-Tawbah. Hati niya in jami' yaun Jami' Tawbah. Sakali, awn duun laung ta imam, awn laung, awn duun hati niya pag-ibadat, ha luwal niya duun 7 tahun. Ha? In hinang sin Sheikh yaun, 7 tahun. Hati niya in alim yaun, naghinang, nag-ibadat, nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ngan niya Sheikh As-Salim Al-Mabsuti. Manjari laung niya hambuuk waktu, biya' hapdiun siya. Ha? Hapdiun. Pag-hapdiun bihan, in siya ini sigpit, masigpit tuud. Pakir tuud. Ha? Na ubus laung ta biya', pagka laung ta in manga bay, biya' nagdikit-dikit bihan, nagsuuk-suuk. Ha? Lumabay pila adlaw, duwa adlaw, tū adlaw, wala' hati niya siya makakaun. Pagka biya' tu hapdi', lumawag pikilan, pagka ha sara', hati niya bang kaw hapdiun, na wayruun na laung ta biya' makadihil kaymu. Awn yan, hambuuk ha sara', sambil hati niya manakaw bihan, jarihun. Ha supaya sadja kaw hati niya survive. Hawpu' ta na, hati niya panaw bihan, lumawag sin pagkaun. Lumawag. Ubus laung ta biya', hati niya, biya' laung ta amun gimaban bihan. Ubus nakagaban bihan ha bay. Ha? Ubus nakasud pa lawm. Pa lawm sin bay, hawpu' ta na. Pagsud niya pa lawm sin bay. Ha? Na awn didtu laung ta amun biya', amun talung. Ha? Hati bakas lutuun. Ha? Bakas lutuun yan. Didtu, biyutang laung ta amun ha amun kusina. Ha? Wala' pa yadtu biya' kiyabutang didtu ha lamisahan. Nakita' niya biya' ini. Talung. Na hapdi'. Hapdi' tu. Ha? Hapdi'. Pasal sin hapdi', ha? Biya' hati niya, yaun niya biya' in talung, ha? Sarta' biya' kapasuan pa siya bihan. Ha? Ha. Biya' nakakaun bihan, awn, ha? Hangka, unu ini, hangka sungit bihan, biya' nakakaun siya. Ubus ibin niya. Ha? Pagkatumtuman niya bihan, mabuga' pa Allah Subhanahu, laung niya, maksiat sa ini. Bisan aku laung niya, hati niya biya' hapdiun, maksiat sa ini. Wala' na tiyalus niya. Ha? Biya' nakutkut niya bihan in talung, pag sakali katumtuman niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun masi-masi, amun nakakita' kaniya, hibin niya bihan. Hibin niya in talung. Gumuwa'. Gumuwa' bihan. Na pagguwa' niya bihan, ampa yadtu biya' dimatung na bihan in tagdapu' sin bay. Bay. Biya' inu-inu. Mayta' laung niya in talung ini, awn nakakutkut kaniya, pa wayruun tau. Unu, kung bakas na tinakutkut niya bihan. Sa' wala' natalus. Ha? Yan. Pag didtu bihan, pagpuas, magliugayan, pila adlaw, pila unu, hati niya, awn nag-offer, amun ha tau ini, hipaasawa. Ha? Hipaasawa. Ha? Hipaasawa. Na in magpi' na bihan, bang hisiyu, laung ta. Na in napi' hambuuk yaun, pagka kunu', wayruun maas niya, awn hambuuk babai, wayruun maas niya. Na amu yadtu ya, laung ta i-offer kaniya. Amu yadtu in offer kaniya. Hati niya in yadtu ba, in pag-i-offer kaniya bihan, bukun laung ta in magliugayan, ha waktu yadtu ra. Ha? Ha waktu yadtu ra, laung ta hati niya piyaasawa siya. Ha? Piyaasawa siya. Na, pagkita' bihan, biya' na ra na madtu Mumbai, pag unu, biya' tublaan kunu' in babai, magbayta' kunu' hati niya nakutkut biya' in talung, ampa wayruun na tau nakasud. Na, dayn di ha ini, pagka amu yadtu na in piyaasawa kaniya amu na babai yaun. Ha? Amu in babai yaun. Na sambil pagkakitaan sin usug, biya' nagtangis siya. Nagtangis. Na sumagawa', ha sabab yadtu ha puun ta na, parsababan pagka in siya kapag-amanatan, بكى الرجل وقص عليها الخبر. Nagtangis biya' in usug. Sambil hati niya siyabbut niya na biya' in kissa. Ha? فقالت له. Sarta' namung na biya' laung ta in babai. Laung niya, هذه ثمرة الأمانة. Amu na ini laung niya in bunga sin amanat. Hati niya kapag-amanatan kaw. Hati niya, wala' mu kiyaun. Wala' kiyaun bihan in talung. In yadtu sabab haram. Na sarta' dihilan sa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in babai, babai halal. Sambil hati niya niya na biya' na iban. In point duun, ha parsababan hati niya sin, bisan pa biya' diin yadtu in hapdi' niya, hapdi' na siya sumagawa'. Pagkatumtuman niya bihan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in subay kabugaan, hibin niya yadtu in hambuuk talung yaun. Ha? Unu, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk babai. Ha? Hambuuk babai marayaw, hambuuk babai saliha. Ha? Amun hambuuk babai hati niya, amun taga pangalta', taga alta'. Bukun ka yadtu hati niya tungbas bichara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Hisiyu-siyu tau laung ta amun tau amun tinggalan niya hambuuk parkala' ha karna' pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi pa marayaw dayn sin didtu. Ini kawalu, malaing kamatauran ini, biya' kissa-kissa sadja amun saraw ta ini. Ha? Ini kawalu isab, pasalan isab hiyuli' niya bihan in amun kis, biya' amun karut-karut atawa puyu'. Ha? Ha wayruun laung ta biya' amun ganti' niya. Damikkiyan yadtu isab, giyantian isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin babai malingkat iban sin alta' niya. Biya' ini in story. Biya' ini in kissa. قال القاضي أبو بكر محمد بن عبد الباقي بن محمد البزار الأنصاري. Mataud, mabaya' in ngan niya. Mabaya' in ngan niya. Qadi, hambuuk Qadi Abu Bakar Muhammad bin Abdul Baqi Muhammad Al-Bazzar Al-Ansari. Nawapat siya ha tahun 535 Hijriya. Amu in ha hula' Baghdad. Laung hi in qadi, laung hi qadi, laung sin qadi ini, laung niya كنت مجاورا بمكة. Hambuuk waktu laung niya, didtu aku laung niya, hati niya ha hula' Makkah. Didtu aku laung niya naghula'. Ubus laung niya, hambuuk waktu laung niya, kiyadtutungan kami laung niya, kiyadtutungan aku laung niya problema. Problema, wayruun pagkaun. Bukun hati niya masa tagna', bukun na masa bihaun. Masa tagna', mataud tuud in manga manusiya' sigpit. Ubus laung niya, diyatungan aku laung niya biya' hapdi', gutum. Ubus laung niya, pagkahapdi' aku, miyanaw-manaw aku laung niya ha manga didtu laung ta amu na manga baryo didtu ha Makkah. Ha? من الأيام جوع شديد, makalandu' tuud in kaugtu' niya, in hapdi' niya. Ha? فوجدت كيسا. Ubus laung niya, pagka mamanaw, miyamanaw aku laung ta maglawag sin pagkaun, makabak aku laung niya amu in kisan, amu laung niya biya' karut atawa puyu'-puyu' bihan. وجئت به إلى بيتي. Pagka nakakawa' aku laung, nakabak aku biya' puyu'-puyu' biya', hati niya karut-karut. Pagdaun ku laung niya pa bay ku. Pagkidtu laung niya ha bay, فحللته. فوجدت فيه عقدا من لؤلؤ لم أر مثله. Pagdatung ku laung niya ha bay, yukab ku bihan. Yukab ku laung ta in puyu'-puyu' in karut. Ubus laung niya in kiyabakan ku didtu laung niya amu in lu'lu'an, amu in mussa, intan. Ha? Amu in laung ta amu in gantung, dayn ha intan, mussa. لم أر مثله. Way pa aku laung niya nakakita' sin biya' yadtu in dayaw sin hati niya amu in gantung, gantung yu. Hati niya hinang dayn ha mussa. Sakali, pagka bihadtu, yadtu laung ta in In puyu'-puyu' biya' iban sin mussa. Pagguwa' niya biya' yan, فخرجت, ubus laung niya, pagpuas niya didtu, gumuwa' aku. Pagguwa' ku laung niya, فخرجت فإذا شيخ ينادي علي. Awn laung niya karungugan ku hambuuk maas. Ha? Timatawag biya' yan. وعليه معه حزمة فيها كيس 500 دينار. Hati niya, laung niya, in maas yaun, nagdara sin puyu'-puyu' da isab, 500 dinar. Laung niya, hisiyu-siyu laung niya, amu in nakabak. Ha? Hisiyu-siyu laung niya in nakabak sin puyu'-puyu'. Ha? Amu in gantung yaun, makabak, hidihil ku kaniya in 500 ini. Ha? In 500 dinar. Na sakali, laung ta, kiyarungugan sin tau ini, ha? Sarta' kiyawa' niya bihan, in puyu'-puyu' madtu pa bay, hidihil niya madtu pa amun tau, amun naglawag kaniya. Iban sarta' nakabayta', nakapamu, laung ta sin na sa ini, alta' na sa ini. Ha? Hati niya, dihilan kaw bihan 500 dinar. Dinar pa, pinakaharga' bihan in sin amun dinar. Ha? Dinar biya' na kuwait labi kawaluan, ha? In hangka hambuuk dinar. 500 dinar. Sumagawa' misan pa biya' yadtu. Misan pa siya hapdiun. Iban yadtu sin na. Bang biya' laung ta pa amun. Chance na, waktu na. Hati niya, katumtuman niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya amun ha Sheikh, kaymu na laung niya. Sarta' di' na siya mabaya'. Di' siya mabaya'. Di' siya mabaya' dihilan sin amun Sheikh. In bunnal niya, in maas yaun maglalawag kaniya, asal magdihil, hisiyu-siyu amun laung ta amun makabak, hidihil kaniya. Ha? In reward. Sumagawa', in tau yaun, misan pa biya' diin hapdi' niya. Ha parsababan sin kabuga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya sari na. Hati niya, kaymu na laung niya, Sheikh. Di' na aku laung niya. Wayruun laung niya kabayaan ku hati niya dayn kaymu. In yadtu, tinggalan niya, ha karna' kabuga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' pag-apasun niya in sin. Wala' pag-apasun niya hati niya in unu-unu na in ganti', hidihil kaniya. Wala'. Sumagawa', in yadtu tinggalan niya karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pagpuas didtu, kiyawa' na bihan sin maas, sambil hati niya maglugat na sila, di' na mabaya'. Miyanaw bihan in maas. In siya miyanaw da isab. Miyanaw. Bang biya' hati niya, amun talusun ta biya' in history niya, laung niya in aku, manaw aku laung niya pa higad. Pa higad, amun masuuk laung ta amun pa Taif, pa amun pag-anu, mintakat Shuaiba, laung ta masa ta bihaun. Ubus laung niya, pagdidtu kami laung niya, فخرجت من مكة وركبت البحر. Gumuwa' aku laung niya dayn ha Makkah, sarta' sumakay aku laung niya amun ha sakayan. Sakayan ha laung ta amun dagat. Sakali laung niya ha waktu namu' laung ta, timulak ha sakayan, dimatung biya' laung ta in amun aramala, in badju biya' in unu, in hangin makusug, alun, ha? Sambil laung niya, تخربت، فانكسر المركب. Hati niya, nabali' bihan. Nabali' bihan in sakayan nila. Ha? Sambil laung niya, hati niya in kami nagpulak-kanat na bihan, in manga iban ku. Wayruun laung niya amun nakapin dayn ha amun sakayan, hambuuk laung niya amun biya', amun kahuy. Didtu aku laung niya biya' unu. Ha? Didtu amu yadtu laung ta amu ini sakayan niya. Sambil laung niya liyugayan, pila hati niya pila adlaw, sambil hati niya وغرق الناس وهلكت أموالهم, nabinasa biya' in alta' nila, in manga kapanyapan nila, وسلمت أنا على قطعة من المركب. Sanyang aku laung niya, awn hambuuk hati niya part, hati niya sin amun sakayan, فبقيت مدة في البحر. Pila adlaw laung niya, hati niya laung sin dagat, لا أدري أين أذهب. Di' na laung niya kaingatan ku bang pakain aku. Di' na kaingatan ku bang pakain. Ha? Pila adlaw, liyugaya ha lawm sin dagat. فوصلت إلى جزيرة. Ubus laung niya, susung laung niya, nakasampay aku laung niya, ha? Nakarunggu' laung ta amun hambuuk jazira, hambuuk amun pū', ha? فيها قوم. Awn laung ta duun manga kawman, mataud laung niya manga kawman niya, فقعدت في بعض المساجد. Sakali laung niya, lumingkud laung niya aku hambuuk masjid. Lumingkud aku hambuuk masjid. فسمعوني أقرأ القرآن. Karungugan nila aku, hati niya nagbabasa aku laung niya sin Qur'an. Yan. Karungugan aku laung niya nagbabasa sin Qur'an. قرأت القرآن. Iban laung niya, nakabasa aku laung niya sin Qur'an. Pag'ubus laung niya, nakabasa sin Qur'an, iban pagdatungan na biya' in tau. Ha? Pagdatung laung ta sin amun tau, ثم قالوا عندنا صبية يتيمة ولا شيء من الدنيا. Sa' laung sin tau, awn laung niya hambuuk babai yatim. Awn laung niya hambuuk babai yatim. Ha? Hati niya, in babai yatim yaun, لا شيء من الدنيا. Mataud bang, hati niya dayahan ba? Awn manga pangalta' niya. Awn pangalta' niya. نريد أن تتزوج بها. Mabaya' aku laung niya, asawahun mu siya. Laung sin tau. Mag-offer kaniya. ثم ألزموني. Pagpuas didtu laung ta, biya' in hinang niya kunu', bukun sadja hati niya, before yadtu pa, bukun sadja hati niya magbasa sin Qur'an, pagka hati niya magbasa sin Qur'an, before yadtu piyaasawahan siya, madtu biya' in tau, hipahindu' kaniya in manga kaanakan niya magbasa sin Qur'an. Kita' niyu, ha? Ha pasalan sin ilmu' niya. Kahinduan niya biya' in manga kabataan, hati niya magbasa sin Qur'an. Kahinduan niya kunu' pa magsulat. Pagka maingat pa isab siya magsulat. Kahinduan niya biya' magsulat. Na sambil mag-offer na biya' kaniya biya' pagka lugay na didtu. Hati niya papaasawahun hambuuk amun yatim babai didtu ha hula' yaun. Ampa in amun babai yaun, hati niya taga alta'. Na dayn ha sabab yadtu tiyayma' niya, punta na. Tiyayma' niya bihan, hati niya, pagka paasawahun siya duun. Amun ha waktu sila tiyaunun, فلما زفوها, ha? فلما زفوها، فأنظر إليها, ha waktu laung niya biya', hati tiyaunun na kami. Amuin kumita' aku laung niya pa amuin babai, فوجدت ذلك العقد بعينه، ha? ومعلقا في عنقها. Amuin ha waktu sila hati niya tiyaun, kakitaan niya, amuin gantung liug, amuin dayn ha, amuin mussa, intan, amuin laung ta, amuin kiyabakan niya didtu ha Makkah, didtu hati niya siyusulug biya' sin amuin babai. Didtu biya'. Siyusulug sin babai, amuin gantung, amuin mussa, laung ta, harga'. Ha? Siyusulug laung ta sin babai. Sarta' namung kunu' kita, in bin, ha? Namin bihan in maas sin babai. Namatay na yadtu in babai, in maas. Namin na laung ta in maas sin babai, ha? Laung niya, وكان يقول, ha? Amun Abu Sabiya, ما وجدت في الدنيا مسلما إلا هذا الذي رد علي هذا العقد. Ha? Wayruun aku laung niya nakabak Muslim di ha dunya. Biya' sin laung niya amuin usug. Amuin kiyabakan niya laung ta in gantung liug, ubus hiul niya kāku'. Yadtu sa' bichara sin ama'. Sarta' وكان يدعو, iban manginduwaa in maas sin babai, ha waktu pa siya buhi'. وكان يدعو، اللهم اجمع بيني وبينه حتى أزوجه بابنتي. Ha? Manginduwaa siya. O Allah, hati niya pagpunun kami. Aku laung iban siya, ha supaya laung niya hipaban aku kaniya biya' ini anak. Kita. Okay. حتى أزوجه بابنتي، فبقيت معها. Laung sin usug ini, hi qadi ini, Laung niya sambil hati nagbarakat bihan. Ha? In pag-asawa nila bihan. Hati niya tattap aku laung niya kaniya, فبقيت معها مدة. Nakapag-agad kami, laung niya. Pila tahun, sampay rijikian kami sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuin duwa anak. Ha, duwa anak. Amuin ha hambuuk babai yaun. ثم إنها, hati niya, ثم إنها ماتت. Ubus in asawa niya yaun, asawa niya, ماتت. Ha? Miyatay na una dayn kaniya. Ha? Nawapat. Nawapat na una, hati na dayn sin usug. Ha? Hati nawapat in babai. Sambil hati niya amuin nakapin in duwa anak. Sambil kunu' nawapat in duwa anak. Nabichara niya, nawapat pa in duwa anak, duwa, hati nakauna dayn kaniya. Ha? Na diya ini laung niya, فورثت العقد. Pagka namatay, nawapat yan in asawa, nawapat laung ta in anak, in duwa, hati niya in yadtu nahinang niya pa pusaka. Amun gantung yadtu, nahinang niya pusaka, mahinang ku na pusaka laung niya, فورثت العقد أنا ووالدي، ثم مات الولدان. Nahinang namu' na hati niya pusaka, amuin gantung yaun, sambil namatay na biya' in duwa anak. Ha? فحصل العقد لي, ubus laung niya in gantung yaun, nahinang, makakari na hati niya kāku', فبعته, ubus diyagang niya. Hati niya kita, amuin kiyapusakaan pa bihan, kiyadihilan pa bihan amuin babai saliha, kiyadihilan pa bihan laung ta amuin anak salih, sambil amuin gantung, iyuk amuin kiyabakan niya, nakakadtu da kaniya, napagpusaka da kaniya, sambil laung niya hiragang, ha? Hiragang niya da bihan, ب100,000 دينار. هذا المال الذي ترونه معي من بقايا ذلك المال. Sambil laung sin usug, in manga alta', in manga alta' laung niya amuin pagdaya ku bihaun laung niya, dayn ha manga ulihan sin alta' amun kiyabin, hati niya sin, hati niya asawa ku kāku'. In lesson duun kita niyu, ha? Tinggalan niya in parkala'. ترك شيئا. لله. Wala' kiyawa' niya bihan. Hati niya in gantung yaun, in puyu'-puyu' yaun. Sambil amuin sin, hidihil amuin reward kaniya. Sin maas, wala'. Wala' kiyawa' niya. Sa' biya' diin. Nagkahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin naasawa niya in anak sin tau yaun. Dihilan sila rijiki. Sambil amuin alta'. Alta' sin babai yaun, kiyapusaka pa kaniya. Biya' hādtu hati niya in kalihalan. Bang in ikaw, unu-unu in pakaradjaan, tinggalan mu yadtu, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw masusa. Awn hati niya amun ganti', kaganti' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Okay. Ikawalu. Hikasiyam, mari na kitaniyu, من ترك الكذب. Laung sin Rasul, hisiyu-siyu amu in tau tinggalan niya in pagputing, ولزم الصدق, amu in hinangun niya, amu in pagsabunnal, هدي إلى البر. Hinduan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa karayawan. Iban hisiyu-siyu amu in tau hinduan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa karayawan, أدخل الجنة, piyasud siya surga'. Kita, ha? Bang hati niya in kita tinggalan ta biya' in puting. Ha? Amu in agarun ta biya', tinggalan ta iban sin pagsabunnal. Unu in ganti'? Unu in higanti' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unu in pahala' higanti' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'? Gantian surga'. هدي إلى البر, kahinduan kitaniyu pa karayawan, iban gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin surga'. Okay. Hikahangpu', من ترك البخل وآثر الكرم والسخاء أحبه الناس واقترب من الله كما اقترب من الجنة. Hisiyu-siyu laung niya in tau, tinggalan niya in kaiskut. Hisiyu-siyu in tau, tinggalan niya in kaiskut. Amu in piyalabi niya in kasayu, pagmura. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiyalasahan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban masuuk siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang masuuk siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuuk siya pa lawm sin surga'. Bang masuuk siya pa lawm sin surga', pasurun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin surga'. Amu yadtu, hati niya in hikmat. Bang amu in tinggalan ta, amu in kaliskut, tinggalan ta biya' yan, amu in hati niya, in kaliskut biya' yan, gantian iban sin, unu, kasayu pagmura, ini in ganti' niya. Kiyalasahan kita sin manusiya', bang kaw kiyalasahan sin manusiya', kiyalasahan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuuk kaw pa surga', bang kaw masuuk pa surga'. Hisiyu pa hati niya in makalang kaymu sumud pa lawm sin surga'. Okay. Hika-11, 11, من ترك الكبر. Hisiyu-siyu amu in tau tinggalan niya in pagtakabbur. Ha? ولزم التواضع. In hinangun niya amu in pagmatibaba, pagpatikupu. رفع الله قدره. Angkatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in darajat niya. Angkatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in darajat niya. Bang hati niya, tinggalan mu in pagtakabbur. Ha? Bang tinggalan mu in pagtakabbur, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkatun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hitaas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in darajat mu. Amu in pagiyanun, bunnal in bichara sin Rasul. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Hambuuk. Tiyu'-tiyu' da in hadis. Sumagawa', hati niya bang biya' kita unta biya'. Maluag biya'. Ha? In-explain niya. Maluag in kahatihan niya. Ha? من ترك شيئا لله, hisiyu-siyu in tau tinggalan niya in hambuuk parkala', ha karna' sin Allah. Gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi pa marayaw. Na hisiyu-siyu in tau, tinggalan niya in pagtakabbur. Ha? Tinggalan niya in pagbansag. Ha? Gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkatun siya. Adlaw akhirat, ha, in tau ha kababaan in siya, nakalamud dayn ha manga sila أعلى الدرجات. Amu in manga sila mataas biya' yan in darajat nila atawa in position nila. 12, من ترك المراء والجدال. Hisiyu-siyu laung niya in tau tinggalan niya in pag-discuss. Ha wayruun kapus paidahan niya biya' yan. Atawa biya' yan mag-discuss. Awn tinggalan niya biya' yan in pag-discuss, ha wayruun kapus paida niya. والجدال. إن كان محقا, misan pa laung ta amu in kasabunnalan niya, ضمن له بيت في ربض الجنة. Ha? In yadtu, garanturan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, papatindugan amu in bay ha lawm sin surga'. Papatindugan bay, hanya ha lawm sin surga'. Okay. 14. من ترك كثرة الطعام. Hisiyu-siyu hati niya in tau, tinggalan niya amu in pagpakansug tuud. Tinggalan niya in pagpakansug. سلم من الفتنة. Sanyang siya dayn ha hati niya amu in, unu? Malaggu' biya' yan in baran, malaggu' in tiyan. Ha? Sanyang siya dayn ha amu in kamatauran sakit. Ha? Okay? من ترك كثرة الطعام سلم من الفتنة وسائر الأمراض. Sanyang siya dayn ha amu in katambuk, na iban sin hati niya kamatauran sakit. Pagka hati niya kunu', al-am'a. Ha? Amu in laung ta, amu in lungun-lungun ta ini, bay sin sakit. Hambuuk hati niya pasalan sin, hati niya, tinggalan ta biya' yan in laung ta amu in kansug, pagkaun, hambuuk parsababan hikasannang, hati niya sin baran ta. Okay. من ترك التكالب على الدنيا, hisiyu-siyu laung niya amu in tinggalan niya amu in parhiyasan. Parhiyasan sin dunya, ha? جمع الله له أمره. Unun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pakaradjaan niya, وجعل غناه في قلبه. Iban papanjariun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagdaya niya di ha pangatayan niya. وأتته الدنيا وهي راغمة. Iban dimatung kaniya in pakaradjaan kadayawan di ha dunya, bisan pa di' kabayaan niya. Biya' yadtu. Ha? Biya' yadtu yan. At pasalan sin kontento. Bang kaw amu in kontento biya' yan, tinggalan mu ini karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagdaya mu di ha pangatayan mu. Sarta' piyadatungan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in rijiki ha di' mu pagkananaman. Okay. 16, من ترك الاعتراض على قدر الله, hisiyu-siyu amu in tau, tinggalan niya amu in pag-against, amuin sumagga' ha unu-unu gantaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amun hidihil kaniya, ha? فسلم إلى ربه, surrender pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, في جميع أمره, ha katan pakaradjaan niya, ha? In yadtu رزقه الله, ha? الدنيا واليقين. Dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amun karayawan di ha dunya iban pagyakin. وأراه من حسن العاقبة ما لا يخطر له ببال. Iban dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amun in tungbas, amun ha di' pa hati niya biya' nakasud pa lawm sin akkal niya. 17, من تصدق صدقة. Hisiyu-siyu amu in tau magsadakka. Ha? Hipagsadakka niya. Tinggalan niya tuud, hipagsadakka. Awn sin niya bihan, laung niya, ala Allah. Awn sin niya bihan, tinggalan ku laung niya ini. Hipagsadakka ku ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha. من تصدق صدقة لله عوضه الله بمضاعفة الأجور. Gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lipat manglipat bihan in pahala. وكان ظلاله في الدار الآخرة. Iban in sadakka niya yaun mahinang niya payung ha adlaw akhirat. Mahinang niya payung. Sabab didtu laung ta kapasuan in tau. Ha parsababan sin sadakka niya, parsababan sin pagmura niya di ha dunya, kapasuan in kaibanan didtu adlaw akhirat, sumagawa' in siya di. Sabab unu, awn nahinang niya amu in payung. Unu in payung yaun, parsababan sin sadakka niya di ha dunya. Parsababan sin pagmura niya. Okay. من ترك نوما وكسلا. Ya, ya, di. Hisiyu-siyu laung niya hibin niya in pagtug iban paglisu. Ha? وقام بصلاة التراويح. Sumambahayang siya sin sambahayang tarawih. وليلة القدر. Sumambahayang siya dum sin Laylatul Qadar. Ha? عوضه الله بالمغفرة. Ha? Hisiyu-siyu amu in tau tinggalan niya in pagkaru-karu. Tinggalan niya bihan in paglisu-lisu. Ha? Tindugan niya in pagtarawih. Tindugan niya in Laylatul Qadar. Ha? Unu in ganti' niya? عوضه الله بالمغفرة. Gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin kaampunan. وعبادة أكثر من 1000 شهر. Iban gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin ibadat labi pa dayn sin 1000 bulan. Wait. Masarap in pagtug. Sumagawa' bang yadtu tinggalan natu' ha karna' sin Allah. Ha? Masarap in pagtug. Masarap in pagkaun. Masarap in pag-inum. Sumagawa' yadtu bang gantian, ha, sin kitaniyu ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian ta in pagkaru-karu yaun sin pagtindug, pagsalatul qiyam, pagtarawih. Higanti' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu' amu in kaampunan. Kaampunan. Yadtu. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. من ترك طعاما وشرابا. Hisiyu-siyu amu in tau tinggalan niya in pagkaun iban pag-inum. طاعة لله. Ha karna' pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, أطعمه الله. Pakaunun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وسقاه, iban painumun. Ha? أطعمه أطعمة الجنة. Pakaunun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in babarapa ginisan sin pagkaun ha lawm sin surga'. وأطعمه وأشربه. Damikkiyan painumun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban وأدخله الله الجنة. Ha? Iban وأدخله الريان. Iban pasurun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lawang amu in pag-iyanun Ar-Rayyan. In manga parkala' ini, manga palangga' agama Islam. In pagtangka ta sin pagkaun iban sin pag-inum ha karna' sin Allah. Ayaw kitaniyu mag-i'tikad amu in magniyat. Wayruun puspaid da niya. Ha parsababan sin pagtangka ta sin pag-inum iban pagkaun. Ha? Pagsiga iban katan. Ha? In ini ayaw laung ta biya' small, small ta biya'. Wayruun karayawan niya mataud. Taga karayawan. Bang yadtu ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gantian, hati niya amun sin pagtangka ta ini sin pag-inum. Hawd, Kawsar. Ha? Amun suba kal Kawsar. Amun bang kaw makainum, di' na kaw pag-uhawun salama-lama. Amun kakaun laung ta ha lawm sin surga'. Ha? Biya' ini. Ha parsababan na hati niya sin pagtangka ta bihan sin jualan. Ha parsababan laung sin pagtangka ta sin tiyutu di ha dunya. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakaunun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu na in kabayaan mu kakaun ha lawm sin surga'. Bukun sa yadtu marayaw. Ha. Ha. In kawhaan, من ترك الكفر والإساءة لله, hisiyu-siyu amu in tau tinggalan niya in pagkupur, iban amu in paghinang mangi' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, أكرمه الله بلذة النظر إلى وجهه الكريم. Hurmatun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipapakita' kaw hati niya amu in ha bayhu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala adlaw akhirat. Yan, amu na tuud in sarayaw-rayaw pag-apasun sin kitaniyu. Misan pa kitaniyu makasud pa lawm sin surga', awn pa labi marayaw dayn sin didtu. Apabila kakitaan natu' in bayhu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu magtuy iban sin kabasaran niya adlaw akhirat. Dayn di ha ini manga palanggungan ha agama Islam, وبالجملة، الجزاء من جنس العمل. Hati niya, tungbasan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha dunya ini, ha parsababan sin hinang ta, ha parsababan sin ibadat ta. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Hisiyu-siyu hati niya amu in makahinang sin amu in karayawan, minsan biya' diin, laung ta in laggu' niya. Ha, bisan biya' laggu' sin tapung-tapung. Apabila kitaniyu tulus ikhlas mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipakita' da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'. Damikkiyan, makahinang kita sin kangian. Minsan biya' diin da isab in laggu' niya, hipakita' da isab. Alhasil, mataud manga pakaradjaan, amu in nasabbut ta yaun. Amu in dumihil aku kawhaan, misalan, mataud. Sambil hati niya, dayn ha manga kitaniyu, kananaman sin kitaniyu yan. Ha parsababan sin parkala', awn parkala' hati niya biya' tinggalan ta biya' na karna' sin Allah. Ha, di' pagkananaman ta biya' in karayawan. Amu in gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin hinang natu' amu yaun. Ha, ini dayn ha manga upamahan, bunnal in bichara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه, hisiyu-siyu amu in tau, unu-unu na, ha bichara na ka, atawa hinang na ka, tinggalan niya yadtu ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parkala' yaun, labi pa marayaw dayn sin didtu. Dayn ha sabab ini, manga palanggungan ha agama Islam, mura-murahan, in katuyu' ta di, in pagtangka ta di, ha dunya ini dayn ha manga katan, amu in kananapsuhan sin kitaniyu, amu in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di' manjari kaunun atawa hinangun, pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bang mayan gantian niya, amu in karayawan ha lawm sin surga', iban in kitaniyu makapagdapa'-dapa' duun ha lawm sin surga'. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sukul sin manga nasihat, laung ta dihil katu' sin guru ta. Dari na maunu, di' niyu na aku masukut. Bisan laung ta biya' manga nagjanji' kita di' magsugpat sin biya' manga kissa. Na, mataud na kissa karil kaniyu ini na. Kissa katan in biya' manga laung ta kiyapangadjian ta kaina. Na, di' niyu na aku masukut, bisan kamu rin na sugpatan in biya' manga kissa yan, bisan na, awn na, nakasugpat ay duun kissa. Na, sukul pa Allah Ta'ala, mauli pa guru natu' manga mulia, amu in malaggu' in naka natu' pangadjian, laung ta dayn kaniya sin amu in tumbas, bang kitaniyu maghinang amu in karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bihaun, naubus na in biya' manga lecture katu' sin guru ta. Na in biya' manga kiyabeksa sin kitaniyu naabut ta isab in oras atawa waktu, sin amu in pagpangasubu. Na bang sawpama awn dayn kaniyu biya' manga tangabaya', laung ta in magpasawa sin biya' manga panghati niya, na ukab bihaun in lawang pagpangasubu. Hisiyu dayn kaniyu in biya' manga bawa' mangasubu, na pangasubu na kamu. Bismillahirrahmanirrahim. In pangasubu ku tuwan pasalan sin kahalan sin pag-utang. Sawpama awn hambuuk manusiya' nakautang 10 kāku'. Pag-ubus, way kami nakapagbichara bihan sin halan sin pagbayad. Ubus in nakautang kāku' yaun, iyabutan siya sin kamatay. Pag-abut kaniya sin kamatay, nakapagniyat aku laung ku in utang niya kāku', hipag-ihilas ku na kaniya. In asubu ku didtu, unu, masi yadtu madawhat ku in karayawan didtu ha adlaw akhirat, kaisa. Hikaruwa niya asubu, pagka nakaniyat na aku sin hipagsadak ku na kunu' kaniya amin utang niya kāku'. Unu in tau miyatay yadtu, maig na siya dayn ha manga dusa parutangan yadtu? Wala'. Alhamdulillah, na in yadtu okay. Ha? Amu na yadtu sin nasabbut ta hati niya sin kaidah. Hati niya, bang sawpama awn namatay, hangkan na sa tuud subay manga pagsulatun, supaya kahatihan sin manga laung ta lahasiya. Sabab hati niya, siya su tagapatutan sin manga lahasiya niya atawa manga anak niya bihan. Pasalan sin utang. Na ha biya' yadtu in kahalan, biya' sin amu in pikilan mu yadtu marayaw. Sarayaw-rayaw laung ta yadtu biya' amu in pikilan. Insya Allah, ha biya' yadtu in kahalan makaig, hambuuk pa yadtu na makaig sin amu in dusa, iban in kadihil sin karayawan kaymu. Damikkiyan, pasal pagka yadtu biya' maapun mu na siya. Hati niya, in yadtu maapun da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sumagawa', bang hati niya di' biya' maapun, di' pagmaapun yadtu. Adakala adlaw akhirat pagkasubuhun yadtu. Ha? Kasubuhun. Hati niya, awn yadtu manga utang niya bihan. Na, magbayad pa siya bihan. Hati niya bang di' siya, hati niya maapun, maapun sin tau, amu in kapangutangan niya, iban laung ta labi bang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' yadtu, sawpama awn tau biya' makahinang biya' ha karna' sin Allah, ha? Biya' maapun na yadtu, ha? Hidihil na kaniya, di' na pagsukutun niya, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insya Allah, awn karayawan hidihil kaniya. Na damikkiyan yadtu, di' isab yadtu mahinang utang na sin tau, ha biya' yadtu laung ta in kahalan. Wallahu a'lam. Siguru. Na, unu, musawa na kaymu? Musawa na. Musawa na. Na, hisiyu pa? Kiyatagnaan, nakatinu na kunu'. Maluag pa in oras ta. Maluag pa in waktu. Hisiyu pa ra duun? Balik. Kati, kati. Bismillahirrahmanirrahim. Ikaw pangasubu ku tuwan pasal sin laung ta alta' pagkawin. Sawpama ba sin pag-usaha namu' laung ta nagdaragang-dagang kami tau. Pag-ubus, awn bihan alta' sin tau kiyawin duun, pag-ubus, alta' laung ta makakauma ha Alu. In asubu ku didtu, pagka in tagdapu laung ta sin alta', way nakabalik mawn, ubus in alta' bang ku di' kawaun di' parulihun magkangi' atawa mabalus, magkangi' na siya, unu in hinangun ku didtu kaniya? Kawaun ku ka siya atawa pasaran ku na siya karan didtu? Biya' yadtu sawpama di' na magkabalik, pakain na siya, ha? Subay yadtu biya' kawaun sa' masi yadtu tawun. Ha? Masi ba? Hati niya, pagkawaun yadtu, ha? Supaya sa' hati niya di' kauhun yan. Yadtu, marayaw, sarayaw-rayaw, tadi sin hati niya, di', halu na bihan. Halu na. Na biya' sin nasabbut ta amun ha kaina, amun awn sa tutu tau amun nakasud pa lawm sin lungag, hambuuk sa tu. Amun hinang isab yadtu awn nagtarabahu kaniya. Nagtarabahu yan. Mag-ipat sin kambing. Na sakali, pag-ig sin hambuuk yaun, hati niya, wala' na nakawa' niya bihan in gadji. Ha? Wala' nakawa' niya bihan in gadji. Na in hinang sin tau amun pagtarabahuan niya bihan, hitaun niya bihan in gadji niya sambil timaud. Ha? Sambil timaud, sampay timaud laung ta. Na, ampa yadtu laung ta biya' hidihil na kaniya. Yadtu bang laung ta, manga pangalta' makajari pa laung ta manihil kaniya. Na sa' laung ta biya' sin upama manga ista, ha? Hati niya biya' magkahalu. Na in dayaw hati niya yadtu biya', hati niya biya', ha? Hinangun na biya', pajatuhun na biya', ha? Duun, iban, ha, marayaw pa sa' hipagsadakka, bang sawpama, unu, ha? Para laung ta biya' magpaida. Allahu a'lam. Sawa na, hati niya, pagsadakka na siya. Hisiyu pa? Ito ini, oh. Aw, tay mic pa uli, hisiyu mabaya' duun mangasubu? Mangasubu kamu. Hisiyu pa? Way na kamu mangasubu? Ha? Yan, nakati. Kamagana. Bismillahirrahmanirrahim. Katuan in pangasubu namu'. Pasal nasabbut mu, tarkul maksiyah. Unu pangasubu namu'. Awn amalan espesyal supaya di' mahinang namu' biya' maksiyat yaun. Bang hati niya awn amalan para katinggalan namu', para kaamalan namu'. Pasal mataud manusiya' atawa kaibanan manusiya', kaingatan niya yaun maksiyat. So, papangandulun siya pangataw, di' ra kapangandulan. Sa' kaingatan niya. Sa' biya' diin yaun, supaya tuud mas katinggalan niya maksiyat yaun. Atawa kaingatan niya, yaun laung niya maksiyat, zina biya' masabbut. Kaingatan niya yaun. Sa' mayta' yaun mahinang niya ra. Sa' unu tuud supaya katinggalan in maksiyat yaun, amu in amalan ku sa, amu in kaw ku sa pangatayan, amu in tuud pangasubu namu'. In aku pasan ku in amal supaya katinggalan manga, amu in parkala' sin maksiyat. Hambuuk da. At-taqwa. Taqwa Allah. Amu in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bang kaw mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, plus amu in al-haya, kaluman. Ha? Amu in taqwa, kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban al-haya, amu in kaluman. Ha? Bang kaw hati niya mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban maluman kaniya, di' kaw yan makahinang sin, di' kaw makahinang sin maksiyat. Ha? Amu ini, hati niya, maluag sa tuud in pasalan sin taqwa. Bang biya' pagbichara laung ta sin taqwa, maluag yan. Ha? Makajari na awn topic, malugay ta buhi'. Ha? Pasalan sin taqwa. Amu ra in hangkan ini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabaya' kita lumawag sin lutu, amu in sarayaw-rayaw. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ha, lumawag kamu lutu, sarayaw-rayaw lutu, amu in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Plus, kabuga' subay awn, amu in kaluman. Ha, bang kitaniyu masipug, ha, di' kitaniyu yan makahinang. Di' kitaniyu yan makahinang sin amu in maksiyat. Aku biya' sin, pag laung ku ha baran ku ba? Tatabaran ku. Amu in tagna', way pa aku nakakadtu pa Saudi. Biya' naghuhutba na aku, naghuhutba. Huhutba biya'. Ubus bang nakadtu pa Isabela, bisan amu in laung ta naglabay, awn sa manga sinihan, tagna' manga sinihan, manga sinihan. Biya' maluman aku hati niya lumabay laung ta amu in pagsinihan yan. Ha, kalu-kalu bang kita biya' kita biya' laung na tuwan ini. Ha? Tuwan ini laung, tiya' bang kita biya' sin atawa unu. Di' maluman aku. Apa sabab sin luman mu? Di' kaw yan makasuuk, di' kaw yan makahinang. Na-experience na ba na? Yadtu biya' sin manga pagsuuk sin sini. Ha? Na di' kaw makahinang sabab maluman kaw. Na, ini ini, dihilan ta kamu upamahan. Hi Ibrahim ibn Adham, hambuuk ini alim, salafus salih, alim. Awn tau nagmamaksiyat. Awn tau nagmamaksiyat, madtu mangasubu kaniya. Laung niya, Sheikh, biya' diin ba ini? Hati niya, ha supaya aku laung niya amu in di' makahinang sin maksiyat. Ha supaya aku di' makahinang sin maksiyat. Biya' sin amu in pangasubu kaniya. Laung niya, Ibrahim Adham, okay laung niya. Bang kaw hati niya di' mabaya', masi-masi hadja laung huminang sin maksiyat. Biya' ini na challenge pa kaw laung niya. Makajari kaw laung huminang sin maksiyat. Sumagawa' laung niya, subay laung niya kakausan mu lima parkala' ini. Bang kakausan mu laung niya lima parkala' ini. Ha? Bisan na kaw huminang maksiyat. Unu laung niya? Laung niya, ikaisa, subay kaw laung niya huminang sin dunya dugaing na dunya ini. Ha? Huminang kaw laung niya dunya dugaing na dunya ini. Ana laung niya di' kakausan ku. Di' kakausan ku laung niya. Huminang dunya dugaing na dunya ini. Okay. Ikaruwa laung niya, katan amu in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hangkan niya, ayaw kaw laung niya, ha? Dumuna biya'. Ayaw kaw laung niya umusal. Abi aku laung niya. Bisan aku laung niya nagmaksiyat, di' laung niya kaya ku. Bang sawpama in aku, hati niya di' amun umusal biya' sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikatu. Ha? Lawag na kaw laung niya amuin lugal para kaw huminang sin kangian atawa maksiyat. Sumagawa' laung niya in ha bistahan mu, subay sadja laung niya wayruun makakita' kaymu. Wayruun makakita'. Huminang na kaw sin maksiyat. Huminang na kaw laung niya sin karupangan, sumagawa', subay laung niya awn, subay laung niya wayruun sadja makakita' kaymu. Laung niya in aku ini magmaksiyat. Sumagawa' laung niya ha bistahan ku, ha katan pakaradjaan, wayruun, di' kita laung niya makapagtapuk. Ha kapagtapukan ta laung niya in katan, sumagawa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kita makapagtapukan. Masi siya kakitaan niya. Na unu laung niya ini kaupat? Laung niya makajari na kaw laung niya hati niya maghinang maksiyat. Sumagawa' laung niya bang dumatung kaymu in malakal maut. Ha? In tumangsu' sin nyawa. Subay kaw laung niya makapagiyan. Ayaw. Ha? Ayaw tangsu'a in nyawa ku. Laung niya di' kagausan. Di' kagausan. Ha? Hikalima laung niya, makajari na kaw laung niya maghinang maksiyat, sumagawa' laung niya, bang kaw pagtiluun sin Malikuz Zabaniyah. Ha lawm sin, amun tunggu' ha lawm sin narka', ha lawm sin narka'. Subay laung niya, nakappangan. Laung niya, di' laung niya kagausan ku, mamarahi na laung niya. Kapa, kapa mamarahi laung niya. Dayn ha sabab ini, dayn ha sabab dialogue. Dayn kan Ibrahim bin Adham hambuuk tau magmaksiyat ini. Wayruun na makahinang maksiyat sin tau ini sambil makapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil siya namatay ha lawm sin pag-iman. Abi hatu, ha, kasi kaniku, di' kitaniyu makahinang maksiyat apabila masipug kitaniyu ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila amun niyatun natu', amun jumajaga kātu'niyu. Siya na iban sin manga kamalaikatan, sarta' masipug kitaniyu kaniya, di' kitaniyu hati niya makahinang sin maksiyat. Amu ini manga kaku', hati niya tuwan, amu subay hinangun, amu na in manga amalan, mataud amalan. Sumagawa', subay da amu magmabuga' kitaniyu pa Allah, amu in hati niya, mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya iban kalimat kami. Insya Allah, hati niya di' kita makahinang. Allah. Mura tinirag mu amalan. Ay, pagmabuga' mu. Hisiyu pa? Hati ini Hulanda. Kaya pag-usug na natuloy, masuku kamu. Awn na in pangasubu, mayroon na. Ay, na kamu mabaya'. Didtu na kalayuan natu', bang awn pa mabaya' didtu. Bang maulan, di' na kita makauwi'. Kaya na mabaya', hindi ako. Bang mayroon na mabaya', na way na may nang Facebook para kita. Sabab na bisan na subject sa mabaya', kung mabili na kamu mabaya'. Mayroon sa kapag-uusal siya, kung maukaw na kamu. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربكم شهد لكم أن الله رب العالمين. اللهم بارك اجتماعنا هذا. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا، واجعل اجتماعنا اجتماعا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اجعل صيامنا صياما مقبولا، واجعلنا ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتمم تقصيرنا يا الله. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، بل اللهم احفظنا بالإسلام في كل حين، ولا تسلط بنا أعداء ولا حاسدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعد علينا رمضان بأعوام عديدة وأزمنة مديدة ونحن على طاعتك وعبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.